Ka Indian Army Aviation nei step da pynman ka ya ka helicopter rescue operation, yow pynlait ya ki paidbah kamjooh ki chipai CRPF wa sahkut ha iwi i yung nei chlai um ha Madhopur Headworks, Punjab. Yow yakhun ya ku ka um da lai ka helicopter ki chipai wut wut wa pynlait ya kiwa sahkut, wei da pynhiar ya ki ha i thaw wa chngaiñ. Hala jor wa ka lyer ki pilot ka Indian Army da wan ki da ka helicopter ha tnum yung wow kit wow pynlait ya kiwa sahkut. Ha i video wa yoh ki bru rin da yoo ya ka helicopter wa pynlait ka ya kiwa sahkut, wei mar dep u leh ya ini da yoo wa ini i yung ori, wei ini da jia i hadien wa da ye u pynlait im ya waroh ki bru em heini.